Kubasa limoni wa mtendere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila asifu from mchochua masuano hai. Kwa makatambe indamina ile mwana kwambia amini. Amini ruma ana hedo ni amini. Ajiwezo ni urumana kongo sifare sikipande kiosoya na ajo. Distinguished ladies and gentlemen, tinali naye Chilima. Tinali naye Chilima. Kumpoto kumwera kusambwe kuvuma ingakhale pakati mphepo zonse zinayi. Tinali naye Chilima. Mene na ankawadalitsa ndi Magufuli kuwapatsa mphaso za Kenneth Kaunda kuwakuthulira ndaliso wa Kwame Nkrumah. Nafenso tinali naye Chilima. Ndiye ankataka yankhula chiyembekezo chinkachuluka nthupi. What if you fail then? What if you fail what? Masanko. Yeah, so yeah. Singateke kai mwatani kuti. Nkhani ili hapa anthu sabera 1 2. Pachisankho pamakhala munthu mmodzi owina. Kandi pa wodi ya makansala. Kandi pa constituency ma MP. Kandi pa president amawina munthu mmodzi sangawine anthu awiri. Ndi nzoona kuti ali nsadzi nero taifeta wina kale. RDBB ifeta winaso. It's going to be a landslide. Yeah. Landslide kwa matope. Kuti matope akoko kampiri mutanthauza landslide yake imene kuti wakuchoka mboma. Ndimene muimvera. Chifandi imene ndikuimvera nkhaniyo. Muimvera kuti kuti akutanza kubera matope acho tsamboma landslide. Na polo. Ndimene mukumvera. Ndiye imene tumvera ifeyo. Azizi wadi heti zinthu kuti zichocho. Kuti achoka mboma landslide mmatope. Akamati kuchitika landslide amatatoto kwa matope. Kuononga zinthu. Ndio watu koza kuti adziwa kuti akutuluka mboma. Ndipo adachitonera operation landslide tituluka mwachipongo kwambiri. Ndisini nalembe ndine amalemba ukhala. Ndipo nkhani mwa yambitsa ndi. Atuluka ndithu. Nazi sankho za ulendo uno. Iwo sizikwakhudza kuti mbali yowina iwo sizikwakhudza. Akayima pasanja chikhulupiriro cha Chinyamata Futanki anali mphaso yoperekedwa kwa tonse. Ankatonthoza yathu mitima. Tinali naye Chilima. Ndiye ngati mukumaona ngati mukuona kuti sitidziwa ndikubwerezanso kumbuyo kunakhala chete imadikira masiku ayandikire ndiye awa ayandikira iye mantha iyaya za mantha department imeneyo kwathu kulibe kumeneko kuti ndalama mukubato mafiero mukugulisawo muyankha masiku ake asala ochepa. Sitinga makhale malai muno anthu kumavutika ifeyo nkumaombera mmanja mbava ayi lero ndikubwerezanso kumalai kuno tonsefe mbendera yache ndi iyi. Mwayiona mbendera yetu ndi imene iyi. Kulikonse tonsefe tizikhala tizidziwa kuti chimene timakhalira kumalai kuno anthu amatina ndife Amalawi mbendera yake ndiitiyo iyi. Munthu wa udindo wake waukulu koma osasiya kulemekeza Mulungu. Anzanga kuno okuti nali naye wathu Chilima. Misa iliyonse ya mmawa osajomba panjira ya mtanda kunyamula nawo mtanda ngati munthu wamba. Munthu wa ulemu wake koma osataya chauta ndi osichepesa kuno okuti nali naye Chilima. Koma chimene mafuna ndinene ndichi kuti mwina anthu ambiri mwakhala mukuti ayi koma simukulankhula. Ndiye kulankhulako ndilankhula next week. Mwandimva eti? Ndilankhula next week, Monday tikuwuzani tsiku lolankhula koma ndilankhule next week. Chifukwa 2020 tinkanena kuti adzichepetseni. Ndeta zichepetsa koma kudzichepetsa konso kusasanduke kufanana ndi kupusa. Sikoma. Imalizeni mau awa. Eti
tienda tiona ndizo nthawi yake kamba naye pachichewa pali mawu akuluakulu amanena kuti ofuna kumwera msuzi sasamba mmanja nsima isanati. Ndiye ankati akayankhula chiyembekezo chinkachuluka nthupi akayima pasanja chikhulupiriro cha chinyamata futhanki anapereka chifukwa choti anthu otaya chikhulupiriro akhulupirirenso mmoyo. Tinali naye Chilima munthu wa maphunziro ake koma osataya chikhalidwe chathu cha Chimalawi. Tinali naye nafe wathu Chilima PhD kha koma osachita manyazi ndi chathu chikhalidwe miyambinso kha. Ndikumbutseni tinali naye wathu Chilima. Ndiye ankati akayankhula chiyembekezo chinkachuluka nthupi akayima pasanja chikhulupiriro cha chinyamata futhanki anapereka chifukwa choti ambiri otaya chikhulupiriro akhulupirirenso. Kunoku tinali naye Chilima munthu wa mabhize yake koma olemekeza ndi kusunga nthawi pa zake zochita. Kunoku tinali naye wathu Chilima mwambo wa 7 koloko kufika kotatu 7 kuyambisadi 7 koloko osachedwachedwa pakuchita za zinthu mabwana. Tinali naye wathu Chilima. Ndiye nakuninkhidwa Magufuli kuwadzadza ndachi na Thomas Sankara kuwapanikiza ndachi na Kenneth Kaunda Nelson Mandela tata. Nafeso tinali naye Chilima munthu olemekeza maphunziro okwanirisa zazikulu koma osawasiyabe maphunziro mpaka PhD wo chitsanzo chabwino kwa ifa chinyamata. Kunoku tinali naye Chilima munthu wa mtima wachifundo pogwa ngozi ya dzidzidzi kupita konko kathandiza olema ndi othodwa ophinjika ndi olira. Kunoku tinali naye Chilima. Sisi bwana panzanzira mifu pafili nge pafili ndabezeka pano ndabezeka pafolo nge adani kuikala pahili kili vanhu voli manimba takupa kili vanhu vakhavu kili kusukulu ndidabulema kumidie vanhu ndi njokela pafolo nale vanhu kuvutika ndithi bwana kuvutika Kijonse ligibeya wasamba lebano nekhabira wasamba dali maji wisano sami ngokweta khali sambe sami ngokweta kukhala ndibano chakuja balibe zovala zomalabwera ndibano ndithi bwana ife bano mabadi anajitsikana alibe mapoto mbale ligibeya ibana pepani ndithi kuvutika ife masikito lugona kwa mjungu kuteba nyumba hiyo ena magona banja ankazuluka Ndiye ankati akayankhula chiyembekezo chinkachuluka nthupi akayima pasanja chikhulupiriro cha chinyamata futhanki anapereka chifukwa choti ambiri otaya chikhulupiriro akhulupirirenso. Kunoku tinali naye Chilima ndetili pano poti nyali yake yomwe anayatsa isazime atha kukhala anagona koma zomwe ankakhulupirira mmoyo nafe zikhale kulimbika mtima kuthandiza ovutika kulimbikitsa maphunziro nafe zikhale kulemekeza nthawi kugwiritsa bwino ntchito nthawi kusataya nthawi nafe zikhale kutumikira chauta uzichepesa kulimba mtima nafe zikhale zikhala kudzera mu foundation yake yomwe takhazikitsa leroyi ndemukayiona South Claus Chilima Foundation onani maloto ake ikakupikirani kupempha thandizo kuti ikathandize ena onani masomphenya ake moyo wake ntchito zake chikhulupiriro chake chikhalebe ndi mphamvu kudzera mu foundation iyi. Ndiye ndikati tinali naye Chilima inunso musiti tinali naye Chilima. Tili naye Chilima pakadali pano tili nayebe Chilima tidzakhala nayebe Chilima kudzera mu foundation yomwe tikukhazikitsa lero zikomo kwambiri. Kwati muona ngati kuti akanena kuti mubwerere basi mukunyamula katundu wanu kupita mu office kugwira ntchito mutati mupite panopo chingachitike ndi chiyani? Poyamba sindikudziwa kuti mu office muli chani chifukwa munali ena amene amagwira mu ntchito ndeka mafailo awo alimo mukaya mulibe sikudziwa
koma ndondomeko yake imene wakhala kuti office ya president ndi cabinet OPC kumene kuja kumakhalanso PS office kwa vice president amene ndi amene amayendetsa office imeneyo ndi amene amatha kunena kuti mukadabwera kuno pali malo ano ogwirira ntchito ndi awa ngati imene tidachitira mu chaka cha 2014 amakutsatirani magalimoto oti muzigwiritsa ntchito ndi awa office yanu pano ndi anthu amene muzigwira nawo ntchito pano ndi awa zimenezo pano sizidachitike